Starry Starry night Venture palette Blue and grey Look out on a summer's day With eyes that know the darkness in my soul Una sera mi ha dedicato una canzone E io ho capito che lo amavo E' mio figlio Non so nemmeno che faccia Ma dopo 16 anni non ti preoccupi Vai via Ma tu perché sei scarpato L'ho deciso di portarlo dietro Lo capisci che devi fare quello che ti dico io o no? Non ridere Vince No Dopo la grande sfiga, arriva sempre la grande fortuna Non è la vita che mi ero immaginata La felicità purtroppo non è un diritto E' un colpo di culo Lo so che non mi merito niente Ma lui sta dormendo così tranquillo Io stanotte non ho paura di niente E' un colpo di città E' un colpo di città